Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha Kuartél Jenerál FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste, Fatuhada, Dili, hodi atualiza ba ita-boot sira liga ho serimónia entrega kareta militár ho marka Mini Hi-Com no mós bike husi Ministru Defeza ba FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste. Ministru Defeza Donaciano Costa Gomes ka Pedro Klamar Fuik maka sei entrega diretamente ba Xefe Estadu Maiór Jenerál, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, iha Fatuhada, Dili. Tanba ne'e maluk sira, atu hatene kona-ba serimónia entrega kareta militár hamutuk 18 husi Ministru Defeza ba Tenente Jenerál Falur Rate Laek, mai ita asiste hamutuk. Hanesan ita kuandu halo instituisaun ida atu evolui, ita tenke haree progresu. I progresu ba ohin loron ba F-FDTL maka hetan tan atribuisaun de viaturas, viaturas táticas de transporte pessoal e viaturas táticas administrativas, ne'ebé maka mai husi ita-nia governu atribui ba ita-nia Forsas Armadas. Em primeiro lugar, ha'u hakarak felisita F-FDTL tanba bele iha tan meius ne'ebé maka adekuada. Hanesan ita-boot sira hatene katak 23 anos atrás, ita halo transformasaun husi Aileu mai iha Dili, mai iha Aileu mai iha F-FDTL, tun mai iha bazes militares foun. Ita iha de'it viatura ida, segunda mão. Ho tempu, ho evolusaun, ita transforma ita-nia instituisaun, ita atribui mós meius modernus. Ida-ne'e atu kumpre objetivu polítiku ne'ebé maka kada governu iha ita-nia Estadu durante prosesu de dezenvolvimentu ne'e halo, para que ita-nia Forsas Armadas bele alkansa nivel de profisionalizmu i nivel de modernizasaun ne'ebé maka hanesan mós ho Forsas Armadas regulár ida ou Forsas Armadas foun ida. Portantu, saida mak ohin señór Jenerál SENFA ko'alia, ha'u sei la repete, ha'u mós hakarak fó hanoin de'it katak iha organizasaun F-FDTL ne'ebé mak hetan atribuisaun de meius foun, presiza iha jestaun ba iha meius sira-ne'e halo didi'ak. Jestaun ba meius sira-ne'e halo didi'ak signifika katak iha kontrolu ida rigorozu. Kontrolu aplika normas de ezekusaun permanente ne'ebé mak estabelesidu ona para que meius sira-ne'e atu kumpre misaun. Meius sira-ne'e atu bele dura, meius sira-ne'e atu bele serve interese F-FDTL nian para serví ita-nia rain. Husi meius hirak-ne'e, ita-boot sira haree modalidade rua, ida viatura tátika administrativa, ida viatura tátika de transporte pesoál. Ha'u hakarak atu konfirma i afirma iha ne'e katak Ministériu da Defeza halo esforsu ida boot tebetebes para atu bele sakrifika buat parte administrativa balun para bele halo akizisaun ba meius tátikus administrativus ne'ebé mak militares sira iha, hanesan kareta de transporte pesoál ou kareta de transporte administrativu. Ida-ne'e la tama iha enkuadramentu de lei de programasaun militár. Ida-ne'e iha mudansa de artigu de akizisaun husi kareta tátika de kombate ne'ebé mak planeia haat, ne'ebé mak la korresponde ho realidade ne'ebé mak F-FDTL iha, ministru deside para atu bele kansela i reenkamiña fila fali akizisaun viatura haat ne'e ba akizisaun viatura ualu. Ne'e mai husi orsamentu 2024 nian. I ba iha kareta 10 ne'ebé mak ita halo akizisaun ba transporte tátika administrativa ne'e, husi orsamentu Ministériu da Defeza nian, puramente Ministériu da Defeza nian, desizaun ministru nian para atu moderniza F-FDTL. Portantu, ida-ne'e esforsu boot ida. Mas esforsu ida-ne'e la'ós para atu dehan-dehan Ministériu da Defeza foti osan husi kaixa ministériu nian. Ne'e osan Estadu nian kanaliza através do ministériu ba uzu das Forças Armadas. Maibé, husi Forsas Armadas wainhira simu meius hirak-ne'e, tenke simu ho responsabilidade. Hatán ba sé? Hatán ba Estadu, liuhusi Ministériu da Defeza, i hatán ba públiku, sosiedade em geral, ba uzu de meius ne'ebé maka Estadu fó, povu fó ba Forsas Armadas. Hanesan mós ohin señór Jenerál SENFA hatete katak, foin lalais ne'e ita iha viatura boot ida, Mini Icon, iha asidente. Tanba má prátika do uzu de meius sira-ne'e husi kondutores, nune'e mós la iha rigór husi komandante sira. I infelizmente, Ministru da Defeza la iha relatóriu i la hatene situasaun ida-ne'e, hatene fali husi públiku. Ministériu da Defeza, Ministru da Defeza, haree fali iha fontes da informasaun aberta, mak foin hatene dehan militár nia viatura hetan asidente. Ida-ne'e labele akontese. Agradese ba kompañia na'in-rua, ba señór Cídico, señór Ken, tanba prosesu de akizisaun ida-ne'e la'ós prosesu de akizisaun fasil i la'ós prosesu de akizisaun normál. Tanba kuandu Ministru da Defeza halo desizaun ida para bele halo alterasaun i para bele halo akizisaun, sira na'in-rua bele korresponde ho desizaun própria. La iha situasaun ida ne'ebé maka la mutin la metan. Sinzentu, la iha. Garante ba ida-ne'e ba ita-boot sira katak prosesu ne'e transparente i sira na'in-rua iha kompromisu para fó apoiu hotu ne'ebé mak Ministru da Defeza presiza para atu bele moderniza ita-nia Forsas Armadas. Forsas Armadas mós iha ona priviléjiu ida. Ita dezenvolve ona ita-nia lei, dekretu-lei para estabelese ita-nia Sosiedade de Investimentu de Rekursus, para atu bele kontrola i atu bele halo akizisoens hotu-hotu ba meius militares hotu-hotu. Mas presiza pasa husi ita-nia Konsellu de Ministrus. Ida-ne'e mak seidauk akontese. Sei akontese loron ida. Ho organizasoens institusionais Estadu nian, ne'ebé maka instituisaun do Estadu rasik mak kria, para atu bele fó konfiansa ida ba iha ita-nia setór privadu sira, para atu bele halo akizisoens ba iha meius ne'ebé mak utilizadór finál, militár sira utiliza, utiliza ho kualifikasaun. Ita halo tan atu ida ne'ebé kontinuasaun hanoin ne'ebé ita dehan katak atu moderniza no profisionaliza forsa sira-ne'e, kumpre, tau em andamentu objetivus polítikus do Ministru Defeza nian, ne'ebé la'o ona, ne'ebé lema ne'ebé dehan neineik, mais beibeik, buat sira-ne'e hotu, ne'ebé ha'u hakarak agradese señór Ministru, ba ita-boot sira hotu-hotu ne'ebé direta ou indireta apoia no kontribui para ke bele produtu sira-ne'e to'o mai iha ita-nia rain, i atu bá entrega ba instituisaun F-FDTL, ne'ebé uza para depois halo nia misaun sira ne'ebé define no ilustra iha leis no barbarak Estadu ida-ne'e ninian. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u-nia mensajen agradesimentu. Segundu, liuliu ha'u hakarak chama atensaun ba Estadu Maiór para que ita atualiza diretiva be transporte ninian ne'e para tenke implementa ho rigorozu, ho rigorozu. Ita iha ona diretiva ida ne'ebé atu kontrola kareta nia velosidade, uzu kareta ninian, ne'e tenke implementa ho rigorozidade. Para ida-ne'e atu implementa, ha'u hanoin husu para komponentes FAG atualiza, portantu, treinu manutensaun ba kondutór sira, ba mekániku sira, ho mós ba xefe viaturas. Xefe viaturas para kontrole, portantu, kareta ne'e tuir regras ne'ebé estabelese tiha ona, para depois ita poupa. Porque foin daudauk ne'e iha tan asidente ida. Ninia kauza seidauk halo investigasaun ofisiál, mas buat ne'ebé ha'u hatene ne'e velosidade másimu, exesu de velosidade. Tráfiku ne'ebé dezastre, asidente sira ne'ebé mosu iha Timor-Leste ne'e, ne'e inkapasidade ema be kareta ninian, kareta ninian. I instituisaun F-FDTL mós ida-ne'e, ne'e inkapasidade ema ne'ebé kaer kareta, uza ne'e maka la tuir regras. Dala barak nia lanu, dala barak halai, la obedese regras sira ne'ebé kódigu ba transporte ninian, ou tráfiku ninian, la obedese buat sira-ne'e hotu ne'e akontese. Tanba ne'e, ha'u hakarak, ha'u agradese señór ministru ne'ebé fó sasán, mas também ita mós tenke hatene uza. Inan-aman kuandu fó sasán ba ita ne'e, ita hatene uza mak nia brani, nia korajen, nia fó tan. Mas kuandu ó ida be bá fó bá mak fó estraga tuir-tuir de'it, tuir de'it hanesan ne'e, ne'e só ema bulak mak bele fó. Ema ne'ebé iha sensu, ema ne'ebé iha vizaun, ne'ebé ema iha misaun, nunka bele fó arbiru de'it. Tanba ne'e mak ha'u responsabilidade. Simu sasán, kontente, mas também ho responsabilidade. Ne'ebé Estadu Maiór, haree ho órgaun sira ne'ebé, entidade sira ne'ebé dependente ba Estadu Maiór para implementa sira, regra sira, diretiva sira, NEP sira, regulamentu sira ne'ebé iha, uzu de kareta, uzu saida ninian, viatura sira-ne'e tenke kuandu sai, xefe viatura tenke iha para kontrola kondutór. Se lae kondutór, nia la kontrola, nia la alema, tudu ida-ne'e mak akontese. Akontese ida-ne'e. Ita hotu-hotu ne'e kontribui. Ita-boot sira hatene katak ami sira-nia misaun ne'e badak ona. Tinan ida hanesan ne'e ami bá ona. Ami bá halimar ho ami-nia beuan sira ona. Mas imi hakarak sistema ne'e harii tiha para la'o tiha para ami bá ne'ebá mós, ami fila fali mai kontente, haree mai kontente, hanesan mós ita-nia eróis no mártir sira ne'ebé la'o ho ita, maibé uluk sira hala'o fó entrega sira-nia vida tomak, nia moris ba rai ida-ne'e sai livre, independente, instituisaun ida-ne'e sai tiha dezenvolve iha tiha patamar ida hanesan ne'e, sira mós kontente para fó matan malirin nafatin ba ita, para depois ita bele sai servidór di'ak, reforsa ita-nia kapasidade soberanu Timor-Leste nian, ita reforsa ita-nia nasaun ninia imajen iha liur, apezar de ki'ik, mas tem iha ninia kualidade própriu. Tanba ita iha istória ida ne'ebé, istória libertasaun hotu-hotu ne'e istória komún. Mas na forma mak ezekuta ne'e diferente liu, diferente liu iha mundu. Portantu, ita mós tenke forsa ki'ik, mas tenke hatete dehan uma forsa de asosia ida mak ne'e. Asosia ida ne'e signifika tenke di'ak, disiplinadu militarmente, profisionalmente. Ne'e ida tenke iha. Ita-boot sira, ha'u haree didi'ak, ha'u haree didi'ak, ha'u hanesan be, ha'u imi jogadór profisionais, mas também ha'u mós be penonton, ha'u haree ne'e, ha'u avalia, imi ida por ida, i ha'u, imi hotu ne'ebé ha'u-nia dependénsia ne'e, ha'u halo avalia, la'ós avalia de'it ba instituisaun nia laran, mas ha'u mós halo avaliasaun ba saida mak akontese iha Timor-Leste laran. Tanba ne'e, ha'u sama atensaun ida-ne'e, nu'udar hanesan imi-nia komandante, ida-ne'e. Komandante ida nunka hanoin katak nia soldadu sira, nia instituisaun sira-ne'e sai di'ak, sai aat, sai la di'ak. Inan ida, aman ida nunka hanoin katak ninia oan sira-ne'e sai ukun-laek ida iha nia uma laran. Ne'ebé, ha'u hanoin, ne'e ha'u kasar uitoan, mas ida-ne'e mak ha'u tenke hatete, porque ha'u iha prinsípiu dehan hanesan ai-moruk mak kura. Ida be saida, ida be masin-midar ne'e halo ita lombriga. Ne'ebé ha'u la'ós. Ha'u bá kompañia sira, ita-boot sira servisu kleur ona ho instituisaun F-FDTL, PNTL. Kuandu ema barak liu, kleur liu iha be servisu iha fatin ida, ne'e monu iha sala rua. Rotina de hábitos ho be, ho halo buat ne'e liuliu ba imi ne'e rotina de hábitos. Halo buat ne'e fasil de'it. Buka manán mak barak liu lakon ne'e hakarak uitoan. Mas buka para tetu balansa hanesan. Ha'u iha ona medida ruma para atu korrelasaun kona-ba prosesu ida halo nu'usá, ha'u hatene tanba saida mak buat sira-ne'e akontese, ha'u hatene, ha'u halo ona medida, nia tempu badak, ha'u sei elabora diretiva ruma para atu la'o servisu hamutuk ho ema kompañia ne'e atu oinsá, atu jere sasán sira hamutuk oinsá para depois buat ne'e ho kualidade ne'ebé di'ak, ho buat ne'ebé di'ak, imi mós fó buat ne'e sasán ne'e ho domin, ami mós simu ho domin. Imi mós fó ho sasán ne'e ho respeitu, ami mós simu ho respeitu. Ne'e para ita bele sai rai ida-ne'e di'ak.